Ar re a oa deus tu ar Frañsisken, ma peus c'hoant, an hini anavezetañ eo Santig Du e Kemper. Santig Du eo ur sant a neus a zo brudet evit bezañ stourmet ouzh ar vosenn. Ar vosenn zo degouezhet 'ba Kemper e 139. Hag Santig Du a zo chomet e Kemper d'ober war-dro gant ar spered Saint-François d'Assise zo chomet e Kemper d'ober war-dro ar re oa klañv gant ar vosenn. Ha padal, tout an uhelidi deus Kemper, an eskob ha penaos tout ar re uhel deus an iliz met ivez deus, deus an dud a oa tec'hel a zo chapet kuit evel-just quoi. Hag truar penaos oa graet gant ar vosenn, d'ar mare-se tout an uhelidi a ouie dre ar vedisined e oa ar vosenn 'barzh ar vro, a jape kuit war ar maez hag e lakaent soudarded da ampechiñ an dud da vont maez eus Kemper. Da eo d'ar mare-se e oa mogerioù hein, tro-dro da Gemper, ar gêr kloz, hag setu an dud a oa chomet, a ranke chom ba Gemper, setu oa leizh a dud a oa a zo marv evel-just, hag Santig Du zo chomet gante d'ober war o zro, ha Santig Du a zo marv hein, gant ar vosenn du-hont e Kemper. Tout dud a roc'h petra eo ar vosenn. Ar vosenn, la peste. Hein. La peste, ya. Ok. Hag an dra e ziskouez mat, an dra zo, zo moarvat an doare neus a, a Francis Kannet da, da, d'ober war-dro ar relijion. Quoi. Ober war-dro ar re baour, ober war-dro ar re n'o deus nitra. Hag an dra-se vez gwelet 'barzh penaos ar c'hartulaer deus a ilizoù Kemper. Aze vez gwelet amañ zo unan penaos an anv kentañ hon eus deus tud anvet Francis. E, ar skridoù-se zo e latin, hein, met Franciscus de Viconovo, da lâret eo, peder gwech aze e kaver e anv 'barzh penaos ur skrid kozh deus ar pevarzekvet kantved. Da lâret eo an anv bihan François, Francis, a zo komañset da vezañ brudet e Breizh. Hag evel-just n'eus ket nemet e Kemper zo bet kouañchoù zo bet un tammig pep lec'h e Breizh war-lerc'h. Hag al labour deus ar venec'h-se n'eus plijet ken-kenañ da Duked Vreizh. Setu an hini kentañ penaos mab an dug soñj Yann Pemp a zo anvet Fañch kentañ a Vreizh, François Ier de Bretagne. Hag François Ier de Bretagne a zo a-bouez-tre rak Ha penaos ar penn meur kentañ en Europa 'neus douget an anv Francis François. An hini kentañ en Europa a-bezh, hein, da lâret eo e Breizh eo komañset un tammig hein, an uhelidi da vezañ anvet François. War-lerc'h François I zo bet François Fañch an Eil. Hein. Fañch an Eil zo muioc'h brudet peogwir eo tad Anna Vreizh. Hag setu an uhelidi o kemer an anv-se. Bez zo bet un dukez ivez, Françoise d'Amboise, a zo bet gant an anv Françoise d'ar mare-se. Da lâret eo er mod m'eo bet lakaet an anvioù bihan da vont en-dro er Grennamzer, an dra zo bet studiet gant ur paotr zo e skol-veur Angers, a zo ur Breton, hag en deus studiet penaos e oa roet anvioù bihan d'an dud. Hag d'ar mare-se, pa oa an dug anvet François, E oa e latin e oa Franciscus hein, e e oa penaos an noblañsoù all, an dud o doa c'hoant ober plijadur d'an dug. Setu o bugale dezhe a oa anvet ivez François, Francis. Voilà. Hag memes tra, dre m'emañ anv an dukez Françoise, ar merc'hed deus tud an noblañs a oa evel-just, evit ober plijadur atav d'an dukez ha d'an dug, anvet Françoise. Giz-se an anv-bihan ma peus c'hoant a oa nemet barzh-korn Kemper e penn-kentañ, a zo deuet da vezañ brudet un tamm pep lec'h e Breizh. Peogwir ar pezh a zo alies an dud penaos an noblañsoù ar roue a oa paeron ha bugale ar beizanted, ar gouerien. Hag evit ober plijadur d'ar penn-noblañs, eh ben int a lakae anv François ivez. Hag e-giz-se, touez an dud, an anv-bihan François a zo deuet da vezañ brudet ha da vezañ da vont pep lec'h e Breizh. Hag aze, war an tudioù, me 'm eus, bon, evel-just eo dilennap domp, An anv koshañ a gavomp e Breizh a zo ar renabl deus an dud a zo ganet e Roz-Landrieux. Roz-Landrieux a zo e-kichen Dol-de-Bretagne, e-kichen Sant-Malo, hein, 'barzh ar vro-se. Se zo ar re goshañ deus Breizh. 14 51 ar re gentañ hon eus. Hag aze e kaver ur plac'h zo anvet Franzia. Setu aze e vez gwelet tud munut o kemer an anv François ha Frañsez ha tout. Hag ne raio nemet kreskiñ war-lerc'h, ne raio nemet kreskiñ peogwir evel-just Frañsiskaned zo un tamm pep lec'h e Breizh hag an dra-se a zo. Setu evit ma farrez, me zo deus an Erge-Vras e-kichen Kemper, 'meus gwelet bet oa 60 den er barrez d'ar mare-se, bet oa pemp François 50 ha tri Françoise ha 60. Se zo evel-just an anv ofisiel. Penaos e oa anvet an dra-se an dud-se e brezhoneg? Aze hon eus poan da gaout an anv brezhoneg penaos e oa anvet an dud-se. Setu kavet a reer un nebeud roudoù memes tra ha pezh peogwir an anv ne oa ket François, François a oa unan deus ar stummoù deus an anv, met e oa François pe Francis e galleg. Met arabat soñjal e oa lâret François gant an dud d'ar mare-se peogwir c'huar ar galleg oa komzet deus ar mare-se ne oa ket ar galleg ofisiel a zeskomp tout 'ba'r skol. Ni 'lâr François giz met d'ar mare-se e oa ket lâret François tamm ebet met lâret François. E-giz lâr tud deus ar Québec bremañ. Tud ar Québec o deus dalc'het ar galleg kozh. Ar galleg oa komzet deus ar seitekvet kantved ha triwec'hvet kantved. An dud 'lâre François. Ne oa ket an dra-se. Hag e brezhoneg, evel-just, an traoù zo bet lakaet frañsez en un doare en un doare sklaer hag met e c'hellhe bezañ anvet lec'h all. Setu perak ez eus bet tud zo anvet Frañsez, ar re ar re all evit ar merc'hed Frañseza. Bez zo lod François a zo deuet da ar Soa Françoise a zo deuet da vezañ Soazig evit ar baotred ar François Saig. Gwell a rit, tout an dra zo bet graet gant an dud war-maez. Met evel-just, war an traoù ofisiel e oa skrivet François ha Françoise. Ha memes ma oa anvet Frañsez Saig, Soaz, Fañch ha tout, an traoù oa skrivet atav François, Françoise ofisiel. Setu giz-se giz-se oa an traoù. En naontekvet kantved e bez zo bet levrioù diwar-benn buhez Sant Frañsez Saet evel-just gant ar venec'h frañsisken hag an dra-se e oa bet skignet war ar maez spontus kwa. Ar re a valezae ar vuhez kristen e Rosko, se oa tud deus ouenn ar frañsisken a oa e Rosko hag ar re-se a yae pep lec'h e Breizh-Izel da gelenn kentelioù Sant Frañsez hag evel-just int o doa int kaout levrioù evit roiñ d'ar vugale, evit deskiñ d'an dud penaos e welont traoù ar relijion. Donc kentelioù Sant Frañsez a zo amañ zo n'ouzon ket pet levr e brezhoneg gant Sant Frañsez. Hein. Bez zo bet e-leizh e-leizh a draoù hag an dra-se 'neus lakaet brud evel-just d'an anv François ha Francis. Setu ar wech kentañ a gavan ar ger Feñch a zo 'barzh skrid deus an triwec'hvet kantved a zo anvet Ar Farvel Goaper ha skrivet eo gant Pascal Keranveiller. Pascal Keranveiller n'eo ket forzh piv, eñ a oa 'barzh an arme ha eñ a oa jeneral.